Fuck off. Wah she want, man? If she want come over here, nuh go over here, yuh know. No, no, she a keep on call. Hold on, mi answer her, see wah she want. Yo. I need you to come see me. Mi nah come over yuh yard. I need you to come see me now. Yuh know seh mi nah come over deh. Last time mi over deh, unu run mi out like dog, yuh know. Mi nah come back over deh. Cho. So wah happen? Tell mi pon di phone. Yo, you need to come. It's important. I need you to come see me now. Mi seh mi nah come back over deh. Just come downstairs. Alright, mi a come meet yuh downstairs. Mi a come. Yuh hear? Mi a come. Mi a come. Wah now she want, man? Yo, mi nah come back over dis a building yah, yuh know. Oh, no. Yeah, yuh pregnant? Yes, we're pregnant. How which man breed yuh? You. Me? This is what I want to tell you about. And just so you know, I wanna be a daddy. Look at Yes, you are. Again. Oh, shit. I wanna be a daddy. Woo. Hold on, mek mi call mi father. Lend mi yuh phone, mek mi call mi father. Yo, daddy, mi seh mi want be a daddy. Cho, I tell yuh, mi want be a daddy. Yo, boy, baby, that thing. Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Wah yuh want now? You know how to be a father? Yo, mi know fi do anything, but how are you? So just so you know, you'll be on child support, Pampers, I want Anything, wipes, man, anything, anything. I want baby feeding. Eh? I want Enfamil. I want socks. I want shoes. I want everything. Don't worry, man, I want money. I want cash. Cash? I want 250 every week. 250? Every week. Oh, shit. Daycare, all of that. Oh, mi glad, yo, man. I'm gonna be daddy, you know. You're gonna be the daddy. I mean, You are the father. Give mi hug fi dat. Give mi hug fi dat. Oh, wah happen? I don't know. Oh, wah kinda? Yo, a balloon mi have inna mi belly. Oh, the, yo, mek mi, yo, all this. What a girl wicked, man. Sure. Boss, mi, what a, mi a go mi yard yah, man.